malairirmana. Masotlala sāda ali khorumchingda mashimānda sochikatra huikhamiya chili. Makashimān zimiksho chi makahatla rāshung thang hon, siphan zingrot kānhailaga huikhamili samphanglāka. Thangkachida nganaimama Prohowui atam chi. Masotlala sāda ali khorumchinga mashimānda sochikatra huikhamiya chili. Wungram chiwui tekhamatei imik eina matheilala, iwui ningli theingasakmi, manglā china tamchitheimi. Ithum thangkha vāshunglāka Prohowui ram chili. Masotlala sāda ali khorumchinga mashimānda sochikatra huikhamiya chi. Akhamatai kavak Jishu, ining kachot nana raimi, morei lungli mazat sāya, chingri kahai masamphangla, ana ili huimihaoda mamalairirmara. Masotlala sāda ali khorumchinga mashimānda sochikatra huikhamiya chi. Muiyān akha luimi tangmangting, khaleilakha zingpa tārorda, thangda khalei krush ritsangmei, hunna kachiya, siphan zingrot manemluilāki kachi thāya. Kazing hāngmira zingrot tana, ngathor luira ngayā kana, Jishuna chara mitmira, makhanang luilākmara. Kaikhawui mirin ngashan yangda, ringphāmeiki kachi thāda thei, Prohona chingri kahai mi, makahaongaika okthui mingsa, chungmeiya Jishu tikashurna. Kazing hāngmira zingrot tana, ngathor luira ngayā kana, Jishuna chara mitmira, makhanang luilākmara. Iwui shim maungshungrang mara. Ningshi. Ningshire, Miss Chungsangla Chajona, awui rokshot khamathā eina ithum saikorali ningkhamayung laa, yarui saikorali ngarai mamanda hithāda present sākhamiwui vang ningshire. Latluishitda ithumna awui vang apāng pānglāk eina kaphemisa. Thank you. Ithumwui program hi ara zattāpaimei khavai, ajawui ranyei hi, arui ngathorwui ranyei hi chitheimida leiya. Inaugural Chief Guest khayāshi khangayiya Kuira Khashim Vashum, Honorable Minister, Transport, Veterinary and Animal Husbandry, Government of Manipur, ana sāmira, ithumwui marakli rāzanghaira. Guest of Honor, Kuira Leishiyo Keishing, Honorable wui hi athumna vākhalāmira, kala athum ungkapam atamli ithumnala khanganing eina ngasoda athumli welcome sākhuira. Athumna ungpamhailaga, introduction kala presentation hi Tangkhul Mayar Ngalā Long, Teinem Village Authority, Teinem Youth Club, kala Tangkhul, sorry, Teinem Shanao Longna athumna mathang mathang presentation kala introduction hi khuimira. Chiwui thili, presidential address hi Kuira Somatai Machinao, President Tangkhul Mayar Ngalā Longna khuimira. Chiwui thili memorandum mikasang hi atam hi mira. Memorandum misang kahaiwui thili khamathā kaho laa chi Chungsangla Chajona present sāmiluira. Chiwui thili guest of honor, khayāshi khangayiya ishiwui guest of honor na, awui speech mira. Speech chi mikahaiwui thili Kuira A.S. Ningmasona Tingtei Laa Kahui chi ana ithumli present sāmira. Chiwui thili chief guest na awui speech chi mira. Speech mikahaiwui thili chief guest wui speech wui thili East Tusom Youth Club na folk song hi present sāmira. Chiwui thili Talui Youth Club na folk dance present sāmira. Folk dance Talui Youth Club wui thili, Mapum Youth Club na Yarnao Longshim Kaka Achei Arei hi ashina present sāmira. Hi arui ithumwui singkaki kaji program na. Chieina ara program hi mathang mathang singtāpai khavai chief guest ithumwui marakli rāhaira. Khayāshi khangayiya Kuira, Guru A.S. Raungna atam khuimiranu. Ara chieina ngasoda ishiwui chief guest nala mangāshong rāda flag khangkakāwui otsin hi rāsingkāmihaoranu. Yarui saikorana khayākashi eina nganingkāsa. Ara ithumwui conference wui flag khangkakā otsin singkāhaora. Ningshilāk haira ishiwui masoli, ara mapamzangluila athumna monument vāmeiakha ngareivāmilu. Kala athumna chi kupsang kahaiwui thili ithumna khanganing eina welcome sākhuira, laga ithumwui program hi mathang mathang zatda haora. Yarui saikoranala monument khalingaida khalei shong mai ngareivāmisa. Tangkhul Mayar Ngalā Longwui General Conference rungda khalei hiwui monolith unveiled sāhaira, kala chief guest lingasoda guest of honor, khangatei kathānabing, dignitaries bing ithumwui mangāli rāzangrāda leiya, hanungrāda leiya, athumli ngarok kakhui sāluishitda ithumna mapammihaila, athumli ngarok kakhui eina ngasoda ngarumda pamzangnaosa kaji yaruili khangakaona. Monument li kapikahai hi patam manlaga ithumna nganāngarumluishitsa, dignitaries bing kala ishiwui masona seat khuimimanda yaruina pamzangpaira, kala ina patamika. Tangkhul Mayar Ngalā Long, TNML, Tangkhul Youth Council, General Conference on 9 to 13 February 2023. Host, Teinem Youth Club. Venue, Teinem Village. Theme, Navigating Towards Change. Inaugural Chief Guest, Kuiru Khashim Vashum, Honorable Minister Transport, Veterinary and Animal Husbandry, Government of Manipur. Guest of Honor, Kuiru Leishiyo Keishing, Honorable MLA 43 AC Phungyar ST. Kala stone hi donated kasāwui aming china Mrs. Aikris Muivah, Executive Member, Steering Committee, NSCN. Hibing hi tuiyār hi arui monument li kapi kasang yaruili kachitheina. Ningshilāk haira, saikorana akshida lumlāk kahaiya apāng kakaphe hi ithum khalattawui vang mingaroksa. Let's all give a round of applause. Now, ishiwui chief guest li ningkashi phongshok eina ngasoda ara, Tangkhul Mayar Ngalā Long kala khangatei Teinem VA Village Authority, Teinem Youth Club kala Teinem Shanao Longna khuikhangai atam introduction kala presentation chi mathang mathang khuimiranu. Khare sāda Tangkhul Mayar Ngalā Long. Chi Teinem Youth Club na kashunglāk eina thāda host sākhami. Chi opposite li Tangkhul Mayar Ngalā Longwui responsible delegates bingli kaholi, kala delegates bing rākazangli expect sākasāwui eina kachungkha suitāda rākahai, opposite sākahaiya atam hi phaninglaga, ashama iwui speech, presidential speech leiya, i chi mamimara. Tangkhul Mayar Ngalā Longwui sākhangai, sāda khalei, sākahai, teomeikhala ithum hāngngaroklaga sāngai kasāna. Kha hiwui atam chang hili Tangkhul Mayar Ngalā Longwui president akha sāda ajawui rāzangkahai saikora hi yanglaga success makasā, Tangkhul Mayar Ngalā Longwui side vak eina success masākharar kaji phaninglaga, president akha sāda iwui mavākashung maungkashung leira kaji hi ikhalatta mayai. Hili hiyākha mavākashung program leisālala, ishiwui khayāshi khangayi Ojā Kharar, ithum katongkhana kathei kala khayākashi Ojā Khashim, Honorable Minister, kala Amei Leishiyo, Honorable MLA, 44 AC, anina concern leilāk eina, iwui ruchumnao maningmala, iwui igato maningmala, iwui izarva ngarā maningmala da, hithāda rākazang, athumwui azak kathei eina, ithumwui frustration, ithumwui ningli kakhanang kachungkha khavān ringphā kasang samphanga. Ningshilāk haira ojā khanili. Anina akashida hili kālaga ishi Tangkhul Mayar Ngala Longwui eina leikashi, yākashi pānglānnao hi sāngai. Chieina ojāna, ojā khanina thāda riprip khakā mihaolu. Laga thāda Ai, hili kālu, ojā, hili kālu. Ishiwui president. Anina hithāda nganingda leilakha, theiser kahaina, khipākhala kaji, ina kahāngna suitāmeira, kha thālala hāngngailāk haoda kahāngna. Aja Tangkhulwui vang nganingmida, kasak kapai katongkhali, khararnao eina haophokta naoshinao tāshungdana, chihāmda khalei, yangkāda khalei, khayāshida khaleiya ojā khanina, Tangkhulwui pakar khanina. Ojā Khashim ithumna rākazang atam tharan, straight sālāk eina awui hāngkhangai katonga hāngshok. Kha kakhanang chi khikhala da phap vātāmilāk eina kokmi kashap. Khakhararla khararkhui, khamila mi. Problem solve sāmilaga chihoshok hao. Ojā Khashimwui quality ithumna heng sāda first sight eina samkaphang chi china. Tangkhulliva hikathā eina deal masāakha, marar marar kaji ithum theilaga, ojāwui sāda khalei hi ithum mayāya kaji hila hāngngai. Amei Leishiyo, ithum amei Leishiyo chi ojāna. Khanuithotli concern leilāk kahaiya. Akhama rāki kajiwui vang, hotnāsa, phāsa, ngarānsa, semsa, machuksa kajiya ojā, ishiwui MLA akhana. Awuili rākazang atam tharanli ningtharlāk eina, kakhararla kharara, agato thādala sāi, awui hāngkhangaila hāngkhui, kala khamataiya akhava, ithumli atam mi, ithumwui hāngkhangai hāngkhui ngasaka. Mathālāk eina, ningsanglāk eina ithumwui problems nganāmi. Hikathā khamataiya, kakashunga, yaruina yangkhui kapaiya, tamkhui kapaiya quality khaleiya ojā khani, aja ithumwui mangāli thāda khanganing, ithum katongawui mangāli rākazangwui vang, Tangkhul Mayar Ngala Longwui side eina ningshinaire, ringphānaire, naniwui ot mangā kasāli mapung phāmeiranu, ot sāpaimeiranu, yaruina thotchan kaphā sāda haida khanuithot kachivana yangkaching kaching sāranu kaji hi khanao sāda hāngngai, ojā khanili ningshinaire. Kakhaneli, ithumwui conference ngarān ngayei sākhamiya, hotnāmida khaleiya, kapi kapamwui eina haophokta kazā khamang, hall meeting katongawui arrangement sāmida khaleiya, Teinem Village wui Youth Club na semkakhui, conference hiwui vang eina da semkakhui committee, Local Organizing Committee wui convener, Mister Novel Star, akashida kakāmilu cho. Program semkaphokwui eina haophokta, aja rāshungda, tui maringkaphā tui hāngngarok haowa kaji maleilākmana. Malung nimlāk kahaiya ot katongali chālāk eina khayeimida hāngngarokta, mapung phālāk eina successful sālāk eina ngarānmi kahaiya yarsho akhana, itao, ithum itao jaoda Novel Star hi. Ningshinaire, presentation hi mathang mathang tā mamanse. Ningshihaire TNML President li, mathangli ara ithumna presentation hi Teinem Village Authority wui eina samphangkhuise, chieina Chief Guest kala ishiwui Guest of Honour khayāshi khangayiya ojā khanili stage li kachingrāda request sāluishitdalei. Ningshihaire, mathangli ojā khanina stage li kapammi fulo, matā fulo, ningshinare. Mathangli aruiva Teinem Youth Club, Teinem Youth Club na presentation hi mingaidalei. Ningshihaire Teinem Youth Club li, mathangli Teinem Shanao Long na khuimiranu. Teinem Shanao Long. Ningshilāk haire ojā khanili. Kala laolāk eina pānglan sāmi kahaiya Tangkhul Mayar Ngala Long, Teinemwui Village Authority, Youth Club, Shanao Long, nathum saikoralila ningshiya, atam khuikhamiwui vang, ara memorandum hi misang khavai, atam khuimiranu. Hiwui thili Miss Chungsanglana awui original khamathā kaho laa chi ithumli present sāmiranu. Memorandum. Memorandum. Check, check. Check, check. Memorandum submitted on 10th February 2022 on his visit to Teinem village for inaugural function of Tangkhul Mayar Ngala Long, TNML, General Conference 2023 being hosted by Teinem. To Shri Khashim Vashum. Honorable Minister, Animal Husbandry and Veterinary and Transport Department, Government of Manipur. Respectfully, on behalf of all the citizens of Teinem village, we submit this memorandum. We are grateful to you for the development works and also the help you have rendered to us. Teinem village is one of the most populous villages in Ukhrul district, having population of more than 4600, that is 4,600, and situated in area where heavy rainfall occurs in our state. Constantly, we have faced difficulties of getting together during any event or occasion, as there is no community hall in the village. The same problem we face for this very TNML General Conference gathering, and we have spent lakhs of rupees and hundreds of labor hours just to make this temporary gathering hall, but to dismantle in few days. This has results in social and economic costs of individuals, families, community of this village in particular, and also to this area in general. We earnestly needed and to request your esteemed office for this particular permanent community hall that could withstand any weather and accumulate the populace of Teinem village and more for any recurring event. We request your good self to kindly look into the matter for the earliest approval and sanctioning for the said purpose. Thank you in anticipation. Sincerely, signed by Yangsing Rileng, Chairman, Teinem Village Authority, B.S. Powersing, President, Teinem Youth Club, W.S. Masangam, Unit President, Naga People Front, NPF, Teinem Unit. Thank you. Ningshilāk haira, memorandum misangkhavai yarui saikorali kachithei eina ngasoda atam khuikhamiwui vang. Arui pāshok kahaiya memorandum hi, okay, ishiwui chief guest wui pāngli misang haira. Latluishitda ningshiya, ara Miss Chungsangla Chajona awui atam khuimiranu. Ithum saikorana ali samkaphang hi eina ngasoda apāng pānglāk eina kakaphe hi ithum sāsa, ana atam khuida leilaga, stage li kāmamanda leilaga. Yeah, we welcome Miss Chungsangla Chajo on the stage. Ningshira. Laa hiwui maramli ina tuikhur akhani hāngngai. Khamathā kaji laana ya. Mikumo ithum khipākha zakkashibingli makhaomana ya. Khamathāli kahaosera. Kha ithum khamathā chi makāngahom, makāngaphankhuirarmana. Mi kaikhana ngalā khamathā, mayar khamathāli ningchānga. Kaikhana khamathā ot ningchānga. Khamathā mibingna, ngalā khamathā, mayar khamathā, chibing china zakkashi ot sāsālala athumli katom chinga ya. Kha zakkashi nemlāk eina pamda khaleibingli ithum makatom theimana. Chieina ithumli nemkhamei, ithumli zakkashi khameibinglila ithum mathālāk eina katom theisa. Ningshi. Maram ngasak khamathāna, chukhashapa khamakanguplu. Sākashāla ngahuiri haiya, ningkhomongla maleiluimana. Hukkakhanang marapa, khamathāna lingshānyanga, khasudaora khamathā, atamna nali mangaraima, nganamkaphā makhangachei, ngasāmilu khamathā. Malokhuipai khamathānali, aming kazatla nawui sera. Angkei machinawui tui khuisa, hoshonki kaji thāya ura. Hukkakhanang marapa, khamathāna lingshānyanga, khasudaora khamathā, atamna nali mangaraima, nganamkaphā makhangachei, ngasāmilu khamathā. Kaphāla makaphāla ngazekser, khamanashi zakashi. Thangkhamei kashāngnaola ngasāngai, hotkhanāva maleima, ikumowui ningshung. Hukkakhanang marapa, khamathāna lingshānyanga, khasudaora khamathā, atamna nali mangaraima, nganamkaphā makhangachei, ngasāmilu khamathā. Ningshi. Ningshire, Miss Chungsangla Chajo. Nawui rokshot khamathā, kala laawui title la khamathā da nana hithāda ithum saikorawui mangāli ning mayunglāk kahaiya laa hi present sākhamiwui vang, yarui saikoranala nganākhuida ringkaphā samphanghaire. Ningshire nawui leida khalei nali Varena mikahaiya kharok khamathā hinala nana yarui saikorali lumlao ngasakhaire, ithumli ning khamathān khuirāmi kaji shānkhuilākda leiye. Latluishitda Miss Chungsanglali ningshire kaji hi phongshokngaiye. Ara ithumna, ithumwui guest of honour, ajawui masoli ngasorāda khaleiya guest of honour wui speech wui vang, guest of honour khayāshi khangayiya Kuirar Leishiyo Keishing, Honourable MLA, 43 SC, Phungyar ST li atam mida leiye. Sir na nawui atam kha khuimiranu. Ithum saikorana khayāshi khangayi ojāli samphangkakhui sāda apāng akshida panglāk eina kaphemise. Tangkhul katongawui Youth Council wui, Mayarngalā Longwui kazip General Conference, Navigating Towards Change kajiwui theme alungli, Tangkhulwui khaunglungli, one of the biggest village, population chungmeithui kaji khu akhali kazipra lanchinhaida lei chieina i hi ninglumlāk eina ringphālāk eina Tangkhul katonga kazipra jihaida i hi khi matuisi kha shongfa eina angthor kathirlaga pheikhup hi. Machan, Meitei tuina machan, kapangkhui kahaibing mang kazip leira da khui. Chieina ringphai. Change masāngai thingkha, thingkhani thingkathumwui mangāli matuiki kaji mahutli va. Tharāmang change ningkachāng mangāli khamatui khangning china mahaimeilāpai da khui. Chieina ringphālāka TMNL wui phungvu sāmida khalei, thānda khalei nathumna ili langkaomida, hikathā apam hili khangning samphang hi ringphai. Eina Teinemwui Youth Club kala VA bingna lam thālāk receive sāmihaira. Hi lāngda khi kahaoluira ji. Ajawui Teinem kakā hi thāda, i mahaida leida khui. Chieina ajawui topic hi i machuk china. Aya ina ngahān china. Asom taiwui conference hi awui theme chi khilākra yangda ina ishi masotmi longli ngahān china. I lamlahaira phāphuke da ana kachimeida phone sālaga theme chi khikhala, what is the theme? Hili kakazip hi theme akhawui lung chili, kakahao akha lung chili kakazipna. Chieina what is the theme? Chapchāda ina kaphaning ina kakahao, navigating towards changes. Hili kakazip hi, hiwui theme hi ili aja ringphānāk china. Thālala, Tangkhul kaji yur hi rakshimeithui kaji. Bible li Genesis li Tower of Babel, Babel wui tower kaji kasā chi Tangkhul de. Tangkhulnaolāk de, atui ngateimi kahai. Nathum hi khuk kasāda tui akha matuini kaja okathui mapampailuimara. Nathum hi tui akhamang ningkhuk kasāla pamkha masāpai phalungmara da chili atui laa ngacheimi kahai. Hi Sirarakhong pāshina hili Teinem pāshi tui ngatei, hi kala Phatang pāshi ngateilui, Somdal pāshi tui ngateilui, Ngainga pāshi matuilui. Tamamānna ra Burma border eina tangda. Nambashinao pamda tui ngateifu chi. Khangarā akha malei chi. Ningla ngatei phalungra. Otsakla ngatei phalungra, tuila ngateila. Kali change rāki chi. Changes chi khareu chili stick sāsāla pamsālei aja. Order makhalei. Law ain makhalei. Tangkhul ashangva, Tangkhul mayar ngalā long, TKS, UNC, khimeida TTLL long ma kachungkha semda khalei. Kachipan apex mathei chi. Khukhuwui law ngateida haida lei. Ashangvana apex na da kahāngbing chi, hili office masāpaimara khoishungmida lei. Kachipan hakmeida lei, akui aphei matheithura. What changes we are expecting at this hour? Tangkhul Longna office haokahai mida lei, kasamda lei, TKS na shungmihaira. Kali changes, what changes we are talking about? Which pointer you are pointing to the change? Pointer chi na maningla, you are one of the pointer. Ide pointer hi, change chili vākhavai chi. When you are unruly, when you don't have any law to govern the people, when there is no order, all disorder, kachi change expect sāda khaleida. Only lecturing in the pulpit, only giving speech on the podium does not make any change. Come to the reality. Act accordingly. Tuimang bhashan, Hindi wui bhashan, speech, khamatuimang me. Action oriented. Action eina sāchitheise. Ina chonthang, Somtaili, TMNL wui president li, aja hili rālaga ili shokafu de. I office li ali tak hāngmi kahai de. Nathumwui longnaobing khi sākahai khala hānglu jina. Conference, conference, conference. What is the outcome? Just a social gathering? Just samphangaroklaga, hai hi ha ha da sālaga thāda, laa nganā, laa sālaga, ichichāwui Shokki sāngarokla zathaora. Nothing tangible outcome. Kum kachida conference, mayar ngalā longwui, katamnao longwui, longnaobingwui, khi mahoksā sailaga haoha, shoha eina pamra chiwui thili, all malaithui sārao. Kachili change rāki jikre ki. 28th President, US wui makuda kachishat kakā President Woodrow Wilson. Ana kahāng akha ina mayāngaimeithui kaji akha leide. Mi akhali, ram chili, yangkashi semngai ka khangachei akha khuirālu jide. Exact tuiyār pa chi ina pam, sepsi tui ina kakpi. If you want to make enemies, try to change something. Hi Woodrow Wilson na kahāngde. Mashungde. Tamkhui kahaibing, ning khalā kahaibing, them kahaibing, tainemnaola kachungkha leilei, let's not go far. Tamkhui kahaibing chi Tamkhui kahaibing chi ayarli tamkhuilaga change sāda rālaga athumva chi hili change sālui jila. Change to the old system again. Delhi li, Calcutta li, Mumbai li, Shillong li, pheisā tinglaga khikla chungkha tamkhuihailaga, iram hi change sāra unghailaga hili, NREGS wui scheme khangapai, NREG ot job card khangapaili, sam khangapai akhalatta change sālui ka. Changing to the old system. Chieina navigating towards change. How do we change? Ara hili, ina hāngki jiakha, i mang akha lei. I have a vision. I have a dream. Everyone has got a dream. Mang akha lei jila. Iwui mang hi aja hāngki jina. Iwui mang hi aruiwui mang maning. Kasāngkha ina machukrākahai, shimānrākahai. Khikhala jiakha, ithum Tangkhulbing hi machuklu. Manipur wui, Manipur kaji khaleiwui, arui ithum leida khalei apam hili, Vareshi ithumna haophok. Ithum Pathfinder ho, Pathfinder, shongfa kaphābing. Vareshi ishina haophoka. Manipur tribal nao hili leida khalei katonga hiwui alungli, ithumwui azak maningla khangatei azakla okathuili lei kaji kathei. 1917, 1919 chili France Labour Corps vālaga kazik kazar mi leiya kaji, hithāda okthui kaji kathei ithum ko. Pathfinder. Shongfa phāra, phāra kajibing da ithum. Politics ishina re da. Wortam ishina re da. Ithumna re sāra jila everywhere. Social change ishina re da. The change that our forefathers, awo ayibing, ishiwui awo ayibingva chi sāshap jila. Aja leida khalei generation ithum hi, we are not for change. Change chila sui katā shung change rāda khalei. Law makhalei. Miva atam athishurda change sāi. Manipur hi kathāda, Manipur land law maleisāmana. All the land tampak katonga hi awungawui aming eina leikasā. That was 1949. Manipurna India li merge kasā atam chili, individual na public awungawui luiwuk chimang change sākhikhala kapipai jila. Landlock lei chi. Pari chākhane, chākhane da kapidala. Chiwui thili later on it changed. Mathang mathang rālaga 1960 li MLR and LR exchange sāda. Athum ram katonga survey sāi. Onser jila, inchi avuvu onser jila. Tampakwui ngalei akha hi, Tomba, Chaoba, Hongba, katonga aming kapila haidalei. Ishi kaphung ngalei hi aming kapila. Akhava ngavāla. Survey masāakha it is a state land, khas land. Nawuina da maphaningpai. Na claim sāra jila. Chiwui athishurda statehood samphangngaira athum. Statehood samphanglaga chiwui thili ara athum ngatei ngateida ST la pora lei, chila pora lei, chila language la samphangngaira. 1929 li Naga Club na chiwui khikhalabing, France li vākahaibing 1929 li Simon Commission li kapo chi chiwui eina aja khangachei leila. No change. Rangthei katheipa, lairik mathāda makatamba. Ava chiwui kuingatok leisaplaga aja ithum doctorate kasam, tuinemnao doctorate kayā lei. Na arui ithum law ain va, arui 1960 li MLR and LR Act chi kaphungli sāmi kaji atamli mamayāthula. No, I'm not for change. Iwui ram hi survey masāpaimara jihaola. Iwui ram hiva thāda leiranu. Awo ayina khami ara Babel of Tower li sākahaiwui status hi aruila haifura. Customary law. Customary law chi alungli customary land holding system hila legalize sālasi chila land issue hi survey sāsa. Changes chili mathang mathang vākhavai sāki jila. Ithum stagnant sāla pamhao, miva ngachei rāman chieina ara athum chi spill over, overflow kasā atamli, we will be a landless. I kasāng, somtai aja kasāngda matuira ko. Amei kushim chi, ili sāngmei matuira da hānglei, kha nana hānghai sālu, kasāngmei matuihao. Chieina ithum hi changes khuikharā, changes khuirāsa jiakha, we should be ready to change. Ada Woodrow Wilson wui chili, Woodrow Wilson 20th US President na kahāng chi, nguiya ji sek jila. If you want to make enemies, bring some change. Ara ithumwui pana, if you want to make friends, let's do some change. Teinem hi in 2000 li hili rai. Khangachei matheimana. Khangachei matheimana chi theitheilaga hili khivang pamshon chi. My question is this. Phālo hili experiment kasā hi akhashi sālaga maungtākha khangatei experiment akha sāluiki jila. Hili masāpai phalungmana, i hili pamlaga i mathui kasang maleithura. Hili pamlaga i them kasang, sāng kasang maleithura. Hili pamlaga iwui khangachei maleimara jiakha, why are you here? Question is this. Athang hili first samkaphangli, ithum VA bing ara border tāyanghaira kho ji, i kayākha ringphā. Ina chila, ai, thaolu nathum Teinem pāshi, Mayarngalā Long meeting li Teinem mang hānghaida maringphā masālu, khangatei khuina kharābing, example kasāda kahāngna. Teinemli khikha nathumna sākatheila, achakla matheilaga, chili nathumna khi tāsāra kha matālu, nathum katā chi kankhanā maleimara da ina ngasan sā chi. Ram hili masātheimana kha khangateili khi vāsāuki jikra ki. Example na, ina kahāngva, Tangkhul asangva katong hi, apam akhali kaziplaga, population kachungkha kaziplaga, iwui dream chi china. Where we can provide best education institute. Apam akhali kazipsa. May not be necessarily Teinem maningla, or khangateila maningla, apam kachā akha yanglaga, katonga kazipra chili. University khamathā akha semsa. Leingaphuk akha kasemsa. Ithumwui naongarā kachungkha hili kathi kharing matheila nganaohailaga miwui rao sāzatzatle. Mili otram ngathazatle. Why not? Ithumwui masāpaimala? Ithumwui ram chili athumla ot rāsāranu. Let them serve us. Let them teach us. Let them give money to us. Shillongli lairik katam kayā sāngaida? 50, 60 years athumli pheisā mipam chi ithumna. Hili khangkot kaoku kahai eina tangda tānkhuilaga inao mayara tamkha pheisā chiho chiho chiwui thili, iwui arla Shillong chili, mili shim bhara mi, miwui kasai kasak lola pheisā mipam. Nawui ram kathāhao, masāpai jila. Iwui ram hithā phalungki jila. Changes hi kali rāki kaji. Let's be the pathfinder. Shongfa kaphā chi ithum sāsa kajina. Changes hi khuirākhavai, law chi mashunglu. Ain semlu. Without proper law, without proper procedure mazangla katli kharei kasang changes marāpaimana. Ngamuthat haora. Arui Ukhrulli khi shokdalei? Problem, problem ma. Tangkhul kathāda, khokkha masāla kathāda reikasang rāra. Changes kathā rākida. Maybe this is a transition period. Khangachei chi rākhavai transition period sāsāranu. Ithum hili pamda khalei kuingatok khalā kahai mi sāra. Tamkhui kahai sāra. Kathāda change marāthu? Lairik katam, kuingatok kakhalā, katam kakhui, sukkakhui, mina idea khamathāthā lairikla kapi chi pākhui theikahaibing. Kum sākhalang haida. Centenary lāngda ithum change marāki. Khanuk hanungkahai thāda pamsālei. Iwui dream va, ina maringphāmeithui kaji akhana yang, 2020 chili, ara Far East Asian countries bing chi kuikuila hankhungli, i hi ningli phaning jitla, hi Burma shong eina hanung jin. Hankhung chi i namli wangli chili i chiva hanungki chili manungpai jitla. Nganaina kahai, iwui shimrapli shokhaoki ji. Passport stamp kasā chi Morehli maningakha masāpai ji. Sāla hiva khire, hiva mangchamse. Ila ngavei changli pamlaga iwui shimli i mazangpaimana kaji hi kathākra jila. Kum hirangkha ithum khi sāpamkra jin. Kuikuilaga Rangoon ne, Mandalay, Monywa khi sālaga arui Kalaymyo shoklaga jim Tamu zang, Tamu wui eina namli ungshungpai jila. I passport chi stamp va sāphalungki ji. Tamkhui kahaibingna, them kahaibingna, centenary mayon kahaibingna, political pathfinder bingna, education wuina, Vareshiwuina kajibing chi, iwui ngaleili, nawui ngaleili, ramli empower masāla, na khalatta power masingla, miwui ramli mathuizat, miwui ramli tamzat, kali tamkhuida? Miwui rao sākhavai katamdala. You can never be the owner, you can never be the master. Think it over. Ina change sāngaida sākapai maningmana. Amei Khuishimna minister sāhaida ana change sākapai maningmana. When you are not ready, nothing is happening. Tuinemli thāda shonda phatang chili thāda hili hoksā hupsāila thāda pamshon. Do you think change will come? Marālākmara. Kazipkhuisa, apam semsa. Katonga ngarumsersa. Let's pull in all the ideas, all the intellectual inputs. Semkhuisa. Aja ina matuida khalei hi, ngaraichāda irna ili hāngluifa kajila. Ishāvā chi MLA sāsai, khi sāsākhala kaji matuira. That time I will not be there to answer. Mibing china makhamayāna i hāngkhavai maleisāmara. Awo ayina ithumli hiwui station tangda khuirāmihaira de. Stage hi khuikharā hi, hili nana matunglaga na mazathaisākha, you are a failure, I am a failure. Ina hili kharā hi makānkhana. Useless. Chieina, i hi sāngda matuihaiakha, asam kachungkhana ili khon shaora, chieina i sāsangkhavai sāhaowa. Chieina ara ya, ithum hi changes khuirāsa jiakha, okathui ngacheirāman chieina, arui okathui global warming. Global warming hili saklāk eina khui chila. Kakhui eina finally ithum hi target group sāki chila. Tampakli leida khaleibing, amina already exploit sākahai rambing, chang. Athumwui lan khalei khikhala chi masāchi, ithumwui lan khalei Varena thāda mikahai. Ngahong kaji hi. Ngahong kaji hili target sāki chila. Aruila target sāda lei. Hi vākva ngarālui vā chila. Ngarālui vāhaida nathumva ngahong hiva thing tharik khavai kathā mang iramshong machinda hanglui vā chi. Thing hi tuteklaga chi mei thotda kahai chi chili mashomla khikhala thei arai, theishirai khangatei katong chili lingsang chila. Ara lui mavāpaimara jide. Ngahong machitekpaim, jhum cultivation masāpaimara ji. Ithum khi ringla, khi sāla ringki ji. Chieina ithumwui changes kharā, okathuina change kharā atamli, first casualty ithum tāshon. Then what is the alternative? Chiwui casualty matākha ithum chiwui profit, chiwui changes kharāwui ithum makānna khavai, changes rākhavai kānna, changes kharā chili ithumli kānna khavai chi khi machukki ji. What idea do you have? Idea chi khi leikhala jina changes. Chieina ina machukkhuilaga carbon trading. Carbon trading hi, this is the ultimate. Carbon trading kaji hi, carbon neutralization wui, chiwui, khikhala kasā chiwui ithumna chi credit card semphangki jila. Thingrong avu hi, ithumna carbon dioxide ishiwui masi masāla zatda khalei hi ana kayākha machimsanglaga kayākha neutralize sāshapkhala, oxygen chi hoshokshapkhala kajiwui capacity chi thingthingwui ngatei ngateida lei jina. Nawui thingwui farm akha leilaga thingrong kayākha lei. Farm chili leida khalei thingrong akha hina carbon kayākha neutralize sāshapkhala chi tamkhui, onkhui kahaiwui thili, thingrong kayākha lei count sāra. Thingrong mapu khipā, khipāwui luili lei chi count sāra. Chieina akhavapā chili credit card miki jila. That credit card nana ara chili industrialized countries bing, factory khangavābing, ara petrol, arui petroleum wui producing countries bing, industry bing, athum katongali, ara kashik kasā khangacheina athumli restriction rā jila. Restriction kharā hina khikhala jiakha, nathumna arui produce sāda khalei hili henda sāda jiakha na thing kayākha lingkhala chitheilu. Carbon neutralize kayā sākhala chitheilu jila. Athumwui ramshong thing malingpaila. hila lingnava, kum hilang kakum hundreds and thousands of years, nawui thing hi, okathui carbon dioxide nana sāmathāla cycle sāmilāk leila. Athumna makhao ngasakla pheisā tānkhui. Ithum mathar ngasakla khikhala masamphang. Thākha okathui justice chi kali lei? Equality kali lei? Middle East countries bing, oil producing countries bing, thing akhala makhar. Amei kashim ara Dubai vāra athei. Thing kharla makhai, makharmana. Thingrong akha khanganao hi, nao akha khanganaoli sakmei chi. Ngathor ngachin ngashun three times tarachai chi. Kayākha sakta nganao chila thing hi. Yok chila. Nathum thing chi malinglu, ithumwui free li lei, pheisā kachang ithumli milu kajiwui. Indirectly carbon trading, that's all. Pheisā kayākha shimānhaira na thing hi haihai pamda. Chieina aruihon okathui carbon trading hi thāngai zatda lei. We have to sell. Yorki kajina. Idea chi leiki kajina. I hānglui mavāke. Dandi maningmana, chotte, chānge. Pheisā chi mimalu. Thing makathatake, thingla mayorke. Chekshim sāke. Chikhai shim khipāna pamngaida. Upai maleimada chi thing chi kathatla chikhai shimli kapamna. Naongarā school fee mikhavai maleimada chiwui eina kathatla Imphal tākhuihaona. Shongfali forest na khamda lei. Transport permit poda lei. Hach, iwui thingamlu nise nana popaila chi haplana. Akhwani chi. Shimphut hiwui eina khuila tāyangra, ra chili check post li makhamkha. Na akhwani da khuila. Law makhalei, ain makhalei. When you are Rome, behave like a Rome. Act like a Rome, Roman. Arui chang ithum Rome li pamda leise, Rome thāda okthuise. Rome wui eina shokkahai thili ithum khalatta okthuirala. Upai maleila aruiva. Chieina ithum hi khanukpa hanungda khaleina wo. Not towards the change of development and improvement. Chiwuivang mavāthura. I hili lecture sāda thāda sāda khalei maningmana. Iva kan i chi hili burden leida. I have a burden in it. Ina hi khamatuili kachungkhana political wui shong eina interpret sālaga ili yangshikhavailaga sāda. Hi mathāsa. Katongna apam akhali kazipsa. Whether you like it or not, I have already started. I haophok kahaina. Namli wangli Joro chiwui khikhala chili chiwui line chi ara skip khikhalawui atung chi. Shimla already shim sāla leikahai, sāshini sāchet tuinem khuli hakmeida sāhaira. Haophokda khalei. Shongfala semtāmanda khalei. Water supply la mikahaina. Arui mei chi ajakum mei sanghaora. Telephone connectivity la sem, arui yang eina sāda lei. Tālu, akhava sālu. Miwui ramli, ara chili showroom li, spa li, hotel li. Naongarābingli lumsanhaira. Iwui naongarābing, iwui aktongarā chākha miwui rao sāzatda khalei mahutliva. Athumna kasā chi sāpaira, ithumli ungsāranu mina. Let your generation be the owner, be the master. Changes chili khuirāsa. Nawui, ara khangatei foreign kavā, nawui shimwui eina na passport stamp sāla mavāpaimala? Vāpai. Possibility lei. Khangatei yur zatbing chi, chi masāpaimana. Ishiva opportunity leileilaga makasā hi. That is very unfortunate. Ningai maran. Chieina, yarui katonga aja navigating towards change. Let's navigate pointer chi. Towards change, kaphāwui change li vāsa. Chākashiwui change li mavāsa. Tangkhulwui aja arei mamashungthura. Thakshi khashi maleithura. Apex kaji khipāna apex kharmatheithura. Kajipāna longna ashangva kahakpā chi kajipāli imatheithura. As of now, I'm totally confused. Development sāsa chili, iva marakhali ara khikhala Tangkhulwui khubing hi. Hunphun 1% na, arui Hungpung 1% li iya, songailāk. Athumwui ram chi ithumli mi chi yorbing chila. Leingafanaola sāshap chila. Tainemli namashinaona hili shimpam khuiki chi mila. Mami thathamra. Iramwui law li maleimana, iwui hangvana mamayāmana, luipamnao akhala mayormara. Yorla mayormada. Khu kachungkha leidalei. Sangchan khuilu, ramchan khuilu, hoktai thatlu, hili citizen khuilu, chiwui thili mira jira. What changes you are expecting? Navigating towards change. Law ain chi semfulo. Law mamashunglaga va. Maleilaga va. Khipāna khavak ramthei. Khipāna awui azing atung khi problem khi ngamtheithura. Iramli kha ina hakmei. Chief Minister iram kharāli, i Chief Minister li, hat, na marāpaimana, na khushila hi, khili. Awunga kharā chi kaina ngaraichaola. Kharewui 1929 wui mamangli village na, ichicha village territory, okathui male, kuiran khangarokwui atam chi. Khu eina khu machangkhangpai apam. Chili hanungda lei jila arui hi. Mathālei machuksa. Hili conference na da hili rālaga lecture nganāla hanthuihaiakha that's useless. Chieina somtaili achon thang ina kahāng. Hithāra jiakha i marāmara, makannamana jina. Khi kankhana leida. Last lecture nganāra, it's all barabar, same. Back to the square one. Chieina ajawui conference pa hiva. Ajawui conference pa hiva, kaphā. Changes chili khavā, navigation chili, pointer chili khavā sāsa. Arui, ishiwui confusion kha leikahaina. Chieina, ena hi, kachangkhatva i hi, Assam minaosek chieina. Kha yarui mangāli misi katam chieina, arui, masotmina, Assam minaosek hi yarui mangāli mamilu. Amei Kushimna kayā mikhala chi yangkahaiwui thili minaosi da hāngkahaina. Chieina Assam minaora, chieina, nathumli ningshilāk haira. Hithāda ringphālāk eina ithum hi kakazip samkaphang hi, hi lāngda ringkaphā malei. Chieina aja kum, kum katharna, kum kathar hili leiyākhamei, mangā khavā, kapung khayang, kakazā khanang problem makhalei, thāda ringkaphā kum, ithum changes chili, changes chi kaphā changes li, mangā khavā changes chili khuirākhavai sāsa, nathum saikorali. Iwui team shong eina ringphālāk haira, ningshilāk haira kaji hi, hi hānglaga hili ngachanghaoga. Thank you. Ningshilāk haira, Ojāli. Nana ithum mayar ngalā saikorawui vangla phaningmida avāva akha thāda, hithāda program hili sharuk rākhui khamiwui vang, kala hili leida khalei, ram hili leida khaleiya khararnaosan saikorawui vangla ngasotnao thāda, kala shimkhur akha thāda, ithum saikorali nana sharuk rākhuingarummida hithāda program hi mapung phākhangasakwui vang, nali kala nawui team li ningshi haira kaji phongshokda lei, sir. Nawui matuimi kahai, nana ithumli tamchithei kahai aja saikora positive sālāk eina ithum khangachei, kaphā khangachei chili vālāksei da nana latlui latluida khangakao chi ithum saikorana shākhuida ithumnala kachangkhat kaphā khangachei chili muivāra kaji hi ithum saikora mathun sāda nala chithāda assurance mingaiya. Latluishitda sir li ningshilāk haira. Ara program hi tamamanda, ithumna ara Kuira AS Ningmasoli stage li welcome sāsa. Ana ithumli tingteila kahui hi ana sāchitheira. Chieina Kuira AS Ningmasona stage li kāmida awui atam kakhuimiranu. Ithum saikorana ali sākapang sāda apāng panglāk eina kaphemisa. Ina singda khalei hi ishi Hao yurwui tingteila china kachikathāva matheimada sānglāda mashichinmada. Hi tingteila hoya. Ina kateokha sākatheinao chi mashimānkhavai apam hili kharāna. Khanuithotbing, ara azābing, naongarābingna ithumwui shong mai mangareila yur jat khangateili kharom thuikahai chivang malung ringlāka. Tangkhul kathāna, Tangkhul kathāna, Tangkhulnaoli mashungda thālu, Tangkhulnaoli mashungda thālu. Mashungda thāna, mashungda thāna, Tangkhul ngalei sokhami ramna, o Tangkhul ngalei sokhami ramna. Sokhami ramna, o sokhami ramna, Tangkhul ngalei singnaowui ramna, o Tangkhul ngalei singnaowui ramna. Singnaowui ramna, singnaowui ramna, singna lupā maningchāng rālu, o singna lupā maningchāng rālu. Maningchāng rālu, maningchāng rālu, meifa chili china thanvāra, o meifa chili china thanvāra. Ningshilāk haira. Ningshilāk haira. Tingteila akhon mashāmada kasāngkha kahai ithum saikorali nana ithumna shichinrā kasā khare awo ayiwui tingteila kaho chi nanala ningsanglāk eina tamda ithum saikorali hithāda present sākhamiwui vang, yarui hili kazipda khalei mathun saikora mahut mathun sāda awo nali ningshihaira kaji phongshokngaida leiya. Arui tingteila huimi kahai chi Kuira A.S. Ningmasona. Ara ithumna zatda mamanda ithumwuili aja maso sāmida khaleiya Kuira Khashim Vashum, Honorable Minister Transport, Veterinary kala Animal Husbandry, Government of Manipur, ithumwui masowali awui grant speech mikhavai stage li pāngkakaphe eina ngasoda welcome sāsa. Yarui saikorana pāngkakaphe eina sir li welcome sāsa, kala sir na atam khuimiranu. Khayāshi kapaiya ram hiwui meikhara awunga, Chairman, kala ajiva ram hili iwui ningyāng khaung Tangkhulna, or Mayarngalā Longli zangda khaleibingli phap matālala nathumna hiyākha sakta ngaranmida khalei hi yanglaga, rimeithuida kachangkhatta Mayarngalā Longli riki kajina, kha iva nashili rihaora, maramva va ningyāng unglāka. Ishi Teinem shi, hiyākha mathāda arrange sāmilaga, delegates bing, kala aruihonva lumkhalao pali thisangrok sāraokida, hikathā khamathā tui ngazeksa, ring, mangāli okthui khavai ngazeksa kaji hili cooperation makhami, hili interest makhalei hi, hilāka, ishi Tangkhul arui arui hi. Aja ram hili leida khalei yarui saikora, avāva eina mahānglala, society wui kathānna nathum katongalila ningshi, ithum Tangkhulwui Mayarngalā Long, Tangkhul Youth wui meeting hili saruk khuimi kahaiya local hiwui nathum katongali iwui khayākashi phongshokda lei, kala iwui leikashi phongshokda lei. Aja Mayarngalā Longwui President kala nawui team bing, kasāngkha Mayarngalā Long hi ot masārālaga atam kasāngkha thāda pipam kahaina. Kha hiwui lungli aja nathum hiyākha lungsangda, kala ilila atam kachida samphanghailala iwui mili samphangli mathāda mangahān katheila akha, ngalāng kachar kharekla akha, kachangkhat kacharla akha, atam thādala thangkhanidala masamphangmanei thālala, understanding is better than knowledge. Phaptāngarok akha khikha kasang maleimana. Shirlala makachāmki kajina, ina hiya matuilala nathumna mashipapamna, nawui team binglila iwui congratulation. Khisāda mi makachipraka nathumna, nana sāki, na team nathumna sāki kaji sālaga yaruina phāmana makharā chi regret sākhavai maleimana, nathumna sāki kaji nathumwui part sāhaira, chieina chili ning teokhavāla khikha maleimana, well done, i shongailāka. Akhashi, yarui saikorana ajawui team, Somdaishi team li akhashi pānglāk eina pāngphemisa. Taola sho, khaisang changmangli makaphelu, nala pāngkhanya kaphelu. Chieina ngasoda aja khu khuwui eina rāmida khalei awungabing, chairman bing, kala pastor bing, kala khuwui kathānna, kala delegates i Mayarngalā Longna da theilaga aja zimiksho athang itaoli shon khang thāda Mayarngalā Long jihaoda chief guest vāsāngasang chinglala aja hi important sālāk eina ila khuilaga angya i parom kahaili iramwui eina sangshung jina. Iwui family la hiyākha sangkahaina. Da aja zimiksho teoda kazip sāhai chilala hi ithumwui Tangkhul hi katongana ithumwui pao aja ithumwui iwui mangāli matui mikahaiya, Ojā Leishiyo, Ikto Leishiyo, MLA na matuimi kahai chi chili zangser kahaina wo. Matuiluikhavai maleimana hi pongliva. Kha ina teomeikha history, iwui experience, Mayarngalā Longli ina, ila yaronda leilaga ina theikhui kahai kala i masāna zangkahai chikathā, teokha history thāda experience thāda ina hāngchitheimeira. Ana matuiki chili zangserhai chili matuiluikhavai khikha maleimana. Ina 1985 li Mayarngalā Longli teomeikha associate sāphoklaga 1986 li nathum record li leira. Nungharli Mayarngalā Long hi maholāk kahaina ithum conference phunghai leikho. Chili atam chitharan Chingdaiman Singla da, Assurance Long, Renewal Long china drama la kasāda, laa la kasāda, lumlaolāk eina, iwui phaningkhaung athishurda nathumna, ina nguila subject to correction, nathumnala correct thāda sāmilu. Ningwangda Tulunao akha, then Thanchok, arui orphanage wui Mantripukhri li, Madam Tamila nina orphan wui hostel lingkalaga chi pamda khalei Ojā Thanchok Long. Hibing hina panglāk eina thanlaga chiwui atamli chithāda sāsai. Mahorlāka, ringphālāka, lumlaolāka. Kala chiwui atamli mayar ngalāla interest leingaroklaga, leishi khangarokla, thāda tarākhala samphanga da iya hāngra. Chiwui thili, ithumwui mayar ngalā long hi registration body akha sāda, Tangkhulli number 4 shokkhare atam chitharan, nathumna addiction thāda number 4 wui awareness camp kathā hila nathumwui duty mathālāk eina sālaga, Government of India, Government of Manipur wui eina teomeikhala khangachon samphanglaga mathālāk eina hithāda sāsai. Chiwui alungli, ishiva Tangkhulva leader hi ningchangrok haoda, khangachā leader chili khayākashi miki kaji, katomki kaji mahutli, leader pa chi, khangui pa chi phāzat chon haoda. Aja issue tarākhali, hi Assam eina teomeikahai maramli hāngra. Chiwui atamli, yangshingaroklaga DC li, government li report sālaga hunlaga chi ithumwui chi perara leikahaina, ara latest status kali leikhala kajipa chi i matheithura. Kha hithāda register body sāda ishi Tangkhulwuili mayar ngalā long hi TKS sir no khangatei hiva naoda sāsālapai, o masāranglapai, kha mayar ngalā long hi registration mathālāk eina sālaga khaleiya organization, society akhana da ila hila hāngngaiya. Mayar ngalā long hiwui activity hi aja hi mayar ngalā jikho, yaron ngalā majimkho, hili kateokha, khangui kateokha leikhangarok lei. Hili ina Tangkhul tui nguiya khamatheithura kha mayar ngalā long jina, yaron ngalā long majimna. Chang, chihaokida aja ithum katonga hi mayar ngalā sapda leilaga youth kajiwui atam chili 45 eina kaikhana phasāva chiuda 50 years la youth sākashapla lei, kaikhana phasā khangazanbingna 30, 40 wui einala tanghaila ngavaiya. Da ina arui hāngda khalei point pava ithum katonga hi youth na da khuiki kajina. I masāla arui hāngtharuk lāngaira. I aruila khanuithot chang lungli changpai phaida aruila zatda khaleina. I aruila youth na. Hiwui ning hi leilaga, ithum katonga hi rārāda khalei zingkum hili mathālāk eina mayar ngalā long hi akha shida, ithum katongana aja theme hina arui haophok haokida hi masoikhavai, hi mathālāk eina mangā shongvākhavai kajipa hili mathālāk eina ithum katongana katom theida katomsa. Ishi Tangkhulli wuk khanangmeithui kaja, kala hi ishi Raphei, Rapheina zakshimeithuisai, kha arui Raphei mang maningthura, hiwui zingkum changla sāphokhaira. Area, area wui society chungnao, organization chungnao da thangkhali chief guest sāmilu kaji, chief guest katongali vāsi jiakha, from January tarik 4 to arui rāshungda thang kachida chief guest vāsāki kajina. Ajala meeting apam kali maimeikhala sāluida lei. Chiwui vang aja meeting hi soida kahaila. Ishi hi phanit chungna kahaina. Ina hunlaga ithumwui tampakli, ithumwui tampak leida khaleiya rijumnaobing, tampak leida khaleiya miyurli khangaso atam tharan iwui experience samphang athishurda, athumna, athum sakazālila simple sālāk eina kayāngli gari tharāna makana thaolaga chi, chimei, vākha kongkwan akha misai, vākha kapoknao akha misai, simple. Kha athumna som thanlāk eina welcome kasā chi, mathālāk eina welcome sāmila, mami zālala mi zākahai mong eina mathālāk eina bebhar chi makaila chi sā jina. Expenditure athumli ot sākhangarum hi ringphālāka. Athumli chief guest vākasāli thing maku miakha apheila khorumlāk ji. Ishi Tangkhul ngaleiliva thing maku misi ja i gari mathosokpaiki kajina. Hikathā chungna ithum hina society la chungnao, organization la chungnao da ithum hi sapai nangda kathānna akha lead. Kajipa khala, jipa china thānlaga china top priority, priority ngavāserki kajina. Ot katongali priority makhangavā mi hi ngalāng zatshonra, priority makhangavā society chi otla mashokki kajina, ngalāng zatshonra, otla mashokra, priority kaho hi individual la, ithum society la priority kajipa hi, khalila hi darkar sā kajina, kajipana ithum priority khala kajipa chi. Aja ina tampakwui mibingwuili tamkakhui chi apong tarākhali lei. Khikhala jiakha athumva sakazā wedding kajipa tharlāk eina tharchā eina athumwui pamon, athumwui pastor chiva tharchā eina sakzākhuira, kasāngchonlila makhamakao makāngasakla tharchā eina sakzākhui ji. Ishiva, nishi yurpili hāngra, sakazā jiakha gari kayākha rā, wedding cake kayākha hak, five star lika, three star lika, hotel li thāda party rong sālaga, akhapāshi chi mangkaphāphā, akhapāshi jiakha theidala chang. China khamataiya sāda sāthuihaowa, ishi yurping. Athang nathumwui change khili change sārakhala, honda chakshi sangailaga, achālaga awo ayi atamna phāmilagava, chi atamva khor chi tin khani kathum, tin tharā china yarui tongla serve sāsālagava. Ara ithum khanuithotbing pava, aman khimamei, 25 year, 50 years khimamei khala chāchā sāi. Aman kasak chi, chili masākha da hi change lāk kajina wo. Hi shongliva nasāva nasāvana pheisā shukchat. Hi shongli na nangshonnaoli pheisā shukchat. Laga sakazāva, manlāk eina ex naobingli sāchitheira jiakha, jiakha khikhala matheimana, ishiwui sakazāla expensive sānākahai. Hikathā change hi youth bing nathumwui hi role akha sāpaikha hi kasālu kaji hi ila hāngngaiya. Nathum Churachandpur tāyanglu, Mizoram vāyanglu, Churachandpurli sakazā tākha maningngai ji. Pikacha chi milaga chi ringphālaga haowa haowa jilaga thāda ringphālaga church chi vākailaga thāda ngathanhaimidala. Ishiva chi maning ji. Tangkhullala chakshimei thiu ji iwui raphei area. Amlim chi hiri sākha ngachinnai thāda hiri sālu jihaowa. Apong khamathāli shichin thāda. Da change kaho hi, sakazā kaho hi youth bingna sakazāhaokida, khanuithotna sakazāhaoda i hikathāda hi aja hiwui change hila i khaleng sāngaiya. Kakhane point li, mai lairikva themlāka lei ishi Tangkhul hi. Lairik mathemna machipaimara. Lairik themlāka lei kho ishi Tangkhul doctor la kayā zanghaira. Oh, officer la ina hunlaga, ina iwui department li khayang atam tharan officer la makatheithei. Mirinli office mavākālākla tolop kazāla ishi Tangkhul akha kho. Hi sokhami khi samphangra. Hi kasak tarākha lei kho ishi ngarā. Chi ishi Tangkhulna wo. Ojā phāsangailaga substitute phāsang, substitute kaji kaho chila ishi mibingla hāngda nguiya khamathei ishi Ukhrul district na haophok ji. Mashunglapai. Ishi Tangkhulva apong tarākha lead sāsai. Lead sāi aruila. Chakshila ishi lead papamei. Khamathālila mai lead sāi. Kha theiki kaji pava, achālaga ishāvā ngarābingna athang daola shona, honorable la shona hāngkahaiya, 19 Simon Commission li mikākahaiya lairik memorandum chili langkhamei mamikāranga. Chiwui atamwui chili langda aruila change hi tarākha matheirang ji. Ishi ngarābing. Lairik themhaira da nathum hi tarākha English khamathākha, Facebook li kakapikha, nathumwui khi meimei khi meila kapikāda khalei, Tangkhulwui maramli mili masat kachithei. Ithumwui yangsiyabingli, WhatsApp nathumna chihoda khalei, YouTube li chihozangda, ishiwui Tangkhulwui makakasung, mipā chiwui makakasung chi, ithumwui yangshimeikap chi pāngli vāsangda khalei chi, chila themhaira ishi. Nasāva, nasāva lairik tamlu chi, miwui maram bichar sākhavai maningna wo. Nasāvā ngarā chiva khaleinaobingli vāpo, officer bingli tālu tālaga vāpo khuilaga nathumli seba sāda khalei lung hili, nathumli schooling sāmida khalei, college kāda khalei chi, aremawui arema ngasākahai tarākha theida lei kho, ishi ngarābing. I achon achakum, sorry, achakum chili, achakum chili, ina Mumbai li tālaga, lairik katamnao apāng khangkālu ji, hili kaikha chithang kachangla zangda lei, pāng khangkālu ji, tharā makā ji. I shoksā, i ngakhaina. Lairik katamnao apāng khangkāyanglu ji, mi tharā makāsā jina wo. Ithumna kazipda khalei thousand eina kazipna. Ot sāda khalei mang. Ot sāda hi kali sākhala jiakha chi, ya chieina wuk khananglāk zang chi. Asam avā avāwui eina plane phārākhuilaga vāhaira. Hankhungli ungura pheisā chihorlu kaji group la leifu chi. Zingkum akha ot sāhailaga wuk khananglāka. Chiwui mahutliva Mizoramli nathumwui pheihop sākhamathāranu, kui kachichāpranu, cement khangkakāranu, iya Mizoramli vāngailāka, maramva chiwui experience teomei khalei. Mizoramli ayarwui mibingna pheihop sākhamathā matheisāmara, kuisam kachichā matheisāmara, cement phungkazat matheisāmara, aram local Mizo pāshimangna, Lusai pāshimangna phungpam chi. Ishi Tangkhulva, ai, athum raora da, lupā 10 mikila makumilaga thāda aphao sākaji thei, miyur akha thāda theivāhaowa. Aja ina katamnaobingli appeal sāngaivava, na sāvāngarābingwui position na theiphalungra. Naramwui position na theiphalungra. Kala ithum ningsārki kajipava, lairik kathemnaobing, themhaowa da, English mathāhaowa da, leaders bingli condemn la chungna masālu. Mawon sāthuikahai athumli ya nikla blame sāfuda, kasār tuila tarākha matuida leiwo, kapida leiwo. Ishiwui, ithumli mayangkahai miyurli ithum khalatta yorkazā hi, hi chang hiya aja yaruiwui hikathā platform hi khuilaga hi i appeal sāngaiya. Aja Mayar Ngala Longwui meeting hili, iwui hi saklāk eina yarui katongali, inaongarāli, izarngarāli, irangarāli, i hipa hiva i appeal sāngaihaowa. Ina aja ithumwui longli pamda khalei athumwui otsin mamathāmana kaji tui maningmana. Kha longli pamda khaleina, Tangkhul longna sāki kaji athum sāra kaji horchak sāhaolu. Shanao longna sāki kaji horchak sāhaolu. TKS na sāki kaji mathālāk eina thāda aja otsin chi sāhaolu. Mayar Ngala Longna athum sāki thāda aja division of labour thāda maleila ithum hiva, mistri cement, mistri mirinli cement makhalobingnala, cement wui chiwui top semphai, chiphai da khu business li, ana matuisang, lairikwui maram, maram hānglala katam hiya katamnaona athum hāngda leida di, khalei hi mashungra majimila. Het laishu nathum matheilaga hi ithumna theina da, lairik class 10 pass makasā, class 5 pass makasāna, MA, PhD kupkahaibingla tamchisei chieina shingroka nur khangahai society honda khaleina wa aja hi. Aja iwui hikathā atam hili ithumwui yur songli ithum national worker binglila thāda athumli sacrifice sāda ithum masārathuda aja i khayāshi kha ina pokhaibingva yurwui seba sāda khabingna athumwui vision, athum mission chi khikhala jipawui pong chili mathālāk eina horchak zatmihao. Ojā kasābingna horchak zatmihao. Lui khavānaobingna lui khavā ot chi horchak eina zathao. Ithumwui politics li GB wui group li zangda khaleibingna GB ot chi sāpapam. Horchak eina aja sāhaosa jiakha horchak khikha problem shokki kajina. Aja hikathā apa atam hili ishi Mayar Ngala Longli ina pokhaivava nathumwui main, nathumna khi sāra khala kajipa chi aja ishi iram Tangkhulnaobing hi khamang kazāli puihaira kho. Hili tukhuihaira, khuisok mihaolu, hili tukhuihaira, khuisok mihaolu. Khuishoklaga ara hi avāvali thāda hāngngai chungkha rāshaphaira. Chāmwui vang eina kachikathā ngamung ngasaolala, yaruiwui ot kasāli kala ali chipatlaga sākahai pa chiva ringayālala da khuisok khavai sāra. Kha dharmana mayā ot sākahai vākazangbingli avāvana hānglala mamayāmara iva. Thāda honda sangmeida pamlu jiki jina. Aja zimiksho, hikathā chānjā hili khuilaga, athang Ojā Leishon hāngda khalei chi khuili zālu. Tangkhulva Brahman sāda tuinem hili ot sākhavai maleimada nana sāngai chi nana sāngai jiakha, nana Ukhrulli pamakha kanā kathā Ukhrulli vālu. Kha na khalattawui miwui rao sāpa maningla. Miwui rao jiakha apong akhali ithumva miwui rao sāra. Kha thāla rao chi ara katāwui rao, khamashungawui rao sālu kajina wo. Hili nung haipamda khi sāhaora. Sāpakha namli shong iram Tusom shong Burma border la rālu yo kha iram shong hi communication mamathāthuda first Moreh hi Marlan masoranglaga iwui Tusom khu hili nathumla sāda leira, achon tangda maon sāthuihaira, akar somida Tangkhulli sangmeithui kaji akar phaolāk eina leikasā, akar hi iram shoksā jina. Kha iwui Tangkhulnaobing hina, sorry, iwui ramnaobing hina hiwui importance la mathei, communication la matheila, ayarwui mang rāzanghaoda chibing china athumva jeep 4x4 thaolaga thāda ithumla, ithumwui darkar kasā chi khuilaga yamai, thāda zathailaga marālui kajina. Chi horchak china wo. Aja Namleili shokda khalei, or iram Songlin no, akha khali no, sāda khalei, hi Tangkhulwui vangna, khipānakha hili, kala, yuikashi yangkashi masāla, aruiva population, aruiva kathem, hili khokkha sākhangarok, hipa hila important sālāk ko. Aja ithumna, nathumna theimida lei, Ukraine li rai sāda khalei chi kasarnaona masāma ko. Youth bing nathumna kasā de, athumwui president chila naoshinaolaga va, youth wui volunteer, youth wui sacrifice chi ngalānao mathei, yarnao mathei shoklaga aja ngalei kateowa chi, chi kha kahaka superpower li ngasumda khalei hi, hi youth bing responsible nathumwui manga einana. Ajala nathumna khamashunga chili va ilila thāda rot rotda kharar khi khamdamna. Yurwui raimibinglila makhamashung chiakha horchak nathumna khararla kha, nathumna rākhararlaga nathum va mamashung chiakha chili malung vāthaola ithumla. Da aja khangateitei va i tarākhala i masāke, mahāngluike, hiyāna thāda i tanghaoke, kha ishi youth bing matheimana nathumnala theiki kajiva va, ishi Tangkhul chi akha shi mangarthuiakha, Vareshila mibingli ithum tamchithei ko, alungpashiwui raiwui maramla ithumna, ishi yurna, Nagana, Tangkhulna tamchithei ko, ishili manga zatthui sārāra ko. Atam akhali napkopashi hi, kayākha ithumna, khikhala sā, ara kathādala kayākha advance sāmithuihaira, ishina kali leidalei, ishina kali nganingdalei chi phaninglaga, wuk khanunglāka, chieina aja youth bing nathumna, khakhali mavārasai chila, nathumwui media kasingbingnala, sāpaikha mayarnao long hipa hili nathum katonganala katomlaga social media li zatda khaleibing, nathumna individual tuipaipai matuiki kajipali va, mayarnao longwui khamathā, mayarnao longwui vision, mayarnao longwui future kajipa chila, nathumnala, hi ngachonlo kaji hila i hāngngaiya, ishi Tangkhulnaobing, history hi mamalailo. Ithumla, arui arui shokthei present tense vang, arui arui mang phaninglaga past tense hi malaikahai atam tharan, frustrate. Khaleili yurli ngachonkahaibing, Tangkhul society li ngachon, longnaoli tarākha ngachonhailaga, arui ithumwui platform hili ignore sāmikahaina shikhangarokwui maringphāla, Tangkhulli hila ina experience akha samphangdalei. Thāda, ishiwuili khangateitei va, ishi Tangkhul hiya talent leilāka, miyur zat khangateina Tangkhul jiakha sāshilāka, Tangkhul jiakha sāra jiakha sāsāpai kaji, athumwui kuingatoklila chiwui ningchukva lei ko. Chieina khangateitei, ithumla, ithum hi ngachānhaida makhuilu, ithum hi aruila kashunglāk eina thāda leifuya, ishi ara Vareshi shongli chilala, achon zangzang Lamkang Baptist Association Convention li i tālaga, athum hi Vareshi haophokta achonthang zangfu chi. Iwui church va Centenary mayonhaira. Vāyangla compare sālaga athum chiyākha thukta sāda khalei, theology chiyākha tamzatda khalei chi jingla, aya zang Maringli Tangkhulna haophokmilaga, aya zang Lamkangli ithumna ngachon sālaga athumna advance sāthuikahai, hikathāda hila yanglaga Vareshi shonglila wuk khanunga, yur shongli chilala ithumli mangā vāmei kharkahaiya miyur tarākha leihaira ko, chieina hikathāda phaninglaga yur shongwui matheimana, ithumwui hili civil society matheimana, ithum hi akha shi Tangkhul hi mamathukliakha, miwui azingli zingkum thingthing rao vāsāuki jida thāda lei, aja ithumwui secretary la Tangkhulnaobing retire sālaga under secretary akha khani, SO akha khani mangaira ko, maleithura. Ishi leida khaleibingna, khaleili, ithumwui senior politician bingna singmihai kasā chi retire sāra, ara ithum masangrākha kathao sikla chang kaji malung ringlāka. Hikathāda hila phaninglaga, ithum katonga, achachaowui capacity leingarok sāda khaleina, nathum katongana, aja Tangkhul leaders binglila nathum katongana seihā sāmilu kala, aja Varewui lukhamashan manga eina, nathum katom khami manga eina, aja ishi kathum, amei ramning arui hi a ot leikahai vangla, ila pao maphothui a marāsai chila kala arui, Ojā Leisho, Ikto Leishonala mathālāk hānghaira, ishi kathumwui vangla nathum katongana atam kachida seihā sāmilu kaji khanaowa tui hi hānglaga hiyāna tanghaoga. Arui i ara khangatei vāhaosa, local vangva i khikha mamiluithura, kha thālala i ahili kālaga nathum arrangement kāyanglaga, Thāda chongda akha advance mihaira aja, akha da nashili, hilāngda i arui nashili, achonthangwui tākam eina chiwui ara eina ina arui, machathunga nashiwui account chili check sāhaolu, chili ungzang khavai sāmihaora, local hiwui vang, yalakha hi ina sangmihai sāra. Nashi, Tauren Singh, thāda shim sālu jo. Chieina ishi, Somdai maleila nashi, Somdai maleile, hili akha chi kālu jo. Nava tarākha expect sāda leila, itao ila chotlāka. Chang, thāda lāka khamang hi thāda haimika, i arui honda hi shong, aruila chief guest, hi kakhanyava sālaga phungme. Cho, nathum katongali ningshilāk haira. Ningshilāk haira. Ithumwui marakli, avāvala sā, ngasotnaola sā, kala ithumwui chinaongarā thāda, hithāda ojāna aja masola sāmida, khangazan leida khalei saikora chila chipemsangmida, kala, hāngmachin ngarokda nawui kashima khon china aja nawui grant speech li hāngchiphun kahai tuiyarbing saikora ithumna singtitda kachangkhat hi, hili khanā phonda nganākhui kahai ithum saikora kachangkhat nawui tui hi ngalei katum pamli yaokasang athā kathā ngasālākra kaji hi shānkhuida leiya ithumna. Ithumwui yaron ngalā sāda leilagawui yang pangshap khalei kachangkhat ithum kaphā khangachei chili shitsang, shichinlāksei kaji hi, hāngchiphunngaiya yaron ngalā saikorali. Mayarngalā longmangli phaningthuida i malaikahai athum chi chang. Iwui ning hi mayarngalā longmangli thāda, focus sāthuikahaina, kashim sālu ishi awunga eina chairman na. Athang nathumna memorandum mikahai chi. Thāda, thuikahai chi, mapheiluisa khateomeikha va hi sāngra. Mandap chi sāpaiakha ngahongla arui Mission School la chili leo, chila hall teo zanghaoda chi, hunnakha chili khila sālaga sāpaiakha, hipa hi, mayangloka hi, tuinem pali thāda, aremali sākala haiakha pāraora da, akha chi, teomeikha chi proposal kasāte. Chiwui atam chi ina ai thāda, phaleipa shiwui Article 275 li ashila hall, arui Centenary Hall chipa chi. Chi sādalaga ashila teowa ren sāda hithā khavai sāsei chili, mamayā khangarokli tai thāda chili sālākra jihaowa, ina khanishi chukhosanga sāpaiakha hipa hi, arui use sāli sāsei da chili misāhaowa. Thālala, zatkahai chi sākahai chi khungpaila, paila maningmana. Ina, aruipa chi proposal kateokha vākahaina ishi chairman la awungana panglāk eina ilila, hiwui pressure leida leida kasāpai eina ithum hotnāsei, imang sākajimana nathumwui pressure, nathumwui katom khami mangaila, i chipa chi darkar sāi, i apam eina tangda kali sāra khala chieina tangda, ngannai sā china da, ishi tuinemnaobing hipa hi, i aruila zingkum khani kathumla leifa, ina kasāpai eina tangda hotnā khavai. Teomeikha ina, teomeikha yangkei jikahai chi, arui ili rā chili tuipik sangpana ngamu kachupdala. Chang, ngaingai zangsam tu, tuinemwui hina chi promise sālaga ina pheisāla unghaira chila mashitsang chi. Chieina Tauren Singhna, ina na ili marāpai lumra da ina akha chi kharardala tang. Da inala once teomeikha yangkei kajipa chi i ungsung sakpapama, kha achuila nathum katongala katommilu, iwui party song NPF party li, tang kazatbingnala hiwui pressure hi tarākha chi mikahaina. Nathumnala, application kapisanglu da achuva ashila zang chi thāli. Chang, nathum khi sāpam khala kajina ina. Da ina hotnākpai chi hotnākei kaji hāngla hiyan tang aruiruiva ila governor la maningthu, chief minister la maningthu da arui kathā vaora kha, I'll try my best. Thank you, thank you, sir. Sir na yarui saikorawui reisang khavai, Manipur sorkarli ngarumda ot sāda khalei atam hili kachangkhat reikasang khuirāmilākra kaji hi ithumwui shitkasangna, ithumwui kachihānna, sir li latluishitda ningshilāk haira kaji phongshokngaida leiya. Ara zatda mamanda East Tusomwui Youth Club pashina, ashina ngarānkahai folk song chi present sāmihaoranu. Stage hi nashili mida leiya. Ithum saikorana ashili welcome kasā sā. Verse phangā mang e. Iram hi Kamoli chinge, East Tusom jida khalei hi. Thālala Kamo kaji hi, ishinala tāmeida tākha Kamo chili. Tāmeida yangtāluikha chila Kamo amareida ita. iramwui zatkhanāli zatnai. Chieina laa hiwui kakhalatna verse khare pa hina, Kumo ramli, iram tui eina sāhaoda rang jihaowa. Kha Kumo ramli yaokazatwui kajina. Iramla Kumona thālala ithumwui azingli katāli, Kumo ramli yaozatlaga, chiwui ringkaphā, chiwui malung kakatung leihaowa. Kumo ram chi ringphāya, yaozatngaishona, pamngaiya, thālala shanghaosa, ithum latkahaosa, iramli lat shanghaosa da khalatta laa kasāna. Kakhane laa pa hina, ithumwui Kamjong Range kala Kapo, ithum Kapo nganaoda Kapo ngalei hilila, ithum Kumo ram da, ithum chithāda zatnaowa. Chieina chili ithumwui khareli iram kathāya Manipurwui, Imphalwui machi kasā thei makhuisāthuda, Kapowui machi phungzā sāhaoda, ithum chili kanung kanvālaga Pungpa kaphungwui, ara malali zangra dozi, Pungpa kaphungwui, Angkochi kaphungwui, kanung kanvālaga zatlaga Pungpawui khali ungkashok eina, muhi thei chi minglāk eina, mathālāk eina, khamathei, mathei thāda khalei chi thei da hānga. Chieina aramnaona, O Tusomnaobing, muhi thei hiya khamathāda matheida leilaga, nathumla khuishailu. Bricken chunglilu ji. Vata kupai china nathumla kha khuishailu da athumna hānga jina verse kakhane pa hina. Kakathuma pa hina, Angkochingli kanung kantā sālaga kazat chitharan, Angkoching dozi kaja, Angkowui kaphung, chili iramna Kapo zangra jiakha chili vāpisang, shokhaora jiakha chili shokpisangda khalei atam chitharan, Angkoching kaphung hili ithumwui kaikhana ngamkho khalang chi, ithumna khangkho khalang da zatnai kajipana khamashung khala chi matheimana kha, ngamkho khalang china paishang paitālaga, group eina paishang paitālaga theida iramnaobing china Angkoching kaphung chili pisanglaga laa phoksangwui laana, chipa china. Khamate laa pa china kathā khala jiakha iramli ngalāva akha leisai. Awui sam chi ithumna matheilakha khararnao thotchan khararchan eina, awui sam chi khutso kangtai da hāng. Khutso tāzolaga lei. Awui sam chi akhan khani chi. Ithumwui arek ngamkho khalangwui thāda akhan khani chi. Chithāda pānda leilaga ithumwui akui rangkhangarok atam sāhaoda, awui sam ningkachāng, kala mikui kharang atam sāhaida, awui akui rangkhuihaida, khikhala khala kachi matheimana kha phungthuihaowa. Kha aruila iramna ali sāthat khavai, kala awui asā phungsang khavai, ngalungkui kahak khanili, apam chi iramna thāda khikhala phanung kapaiya, apong akha eina sālaga haisa da iramna machupamda khalei ngalāva chili laa phoksangna. Kaphangā pa chila, chithāda ali sāthatlaga awui akui rangkhuilaga ungkahaina, Tusom ngaleili leida khaleiya, ithumwui long, ithumwui long shim kāda khalei, khareli mayar ngalā longna thāda lumlaolāk eina, shimli meisum pamngaroklaga sāda khalei vāda khalei katonga chi, a thihaida awui akui khuingai thiliva, ithumwui long chingri haowa, vari haowa, ngachak yang haowa da laa phokkasangwui laana. Ithum laa chi ara, ithumwui laa hipa hi laa mang eina masāla, iram tui eina, iram eina khamahon zanglaga sāhaoda, khamahon pa chila khuishok kasa kachi masāpaithuda, ara khamahon akapnao chi kateonao zanglaga, khamahon eina laa chi ngayurlaga, sāra ithumna nganāngarumva sāsa. Haolaa hi khararchanna. Haolaa akha shimānkahai hi khararchan shimānkahai kathāna. Ithumwui ngashanli, awo ayina hāngchithei kahai, tamchithei kahai haolaa kachungkha khalei hi khararchan avava ser papama. Chithāda sāda aja East Somwui Youth Club pāshina lungsanglāk eina, ningsanglāk eina conference hi mapung phākhangasak nashiwui lumlāk kahaiya khararchan rāhāng kachithei, haolaa eina ngasoda rāsā kachithei chiwui vang nashili ningkashi kachungkha phongshokda leiya, kala chili ngasoda aja ishili maso sāmida khaleiya ishiwui chief guest nala nashili ningkashi pānglan kateonao mingai, mi hili ngarānrāhaida leiya, chieina nashiwui leader, nashiwui kathānana mangāshong rālaga receive kharā sāmiranu. Ningshilāk haira, East Som Youth Club nashili Varena somiranu, nashiwui haolaa ming mayangmeiranu. Ara program chi zatda mamanda Talui Youth Club pāshina ithumwui mangāli folk dance hi present sāmira. Ashiwui folk dance hi phaolāk kahaiya, aming zatlāk kahaiya folk dance, India peida, India li recognize sākahaiya pheichak akhana. Chieina arui ashina mangāshong rāmida ashiwui atam chi kazang khuimiranu. Sequence of the dance, you know, till 12, until they finish. We have to know when is Oh, aruiwui ithumwuili perform sāmikida khalei cultural dance hi kharing kharak pheichakna. Hi Talui Reisang Youth Club na semkakhui, sākakhui dance, develop sākahaiya dance na. Ashina sāda khalei dance hi step by step zatda khalei atam chitharan hiwui marambing chi hili avava eina hāngmira, yaruili phaptāpaimei khavai. Sequence of dance. As life in the village is primarily rooted in an agrarian setting, a traditional folk dance generally conveys the form and the manner in which our forefathers dammed the land. Following are the sequence of the movement and the livelihood activities they are displayed. The first sequence of the dance is preparation and cultivation. Preparation and the cultivation is the first step. In this step, where the dancer hands make robots, slashing movements denote the felling of trees and clearing the thick jungle vegetation. This heralds the dawn of spring season, where the villagers have to prepare the ground for cultivation by clearing stretches of thick foliage with traditional axes and equipments. The following step is sowing. This is the second sequence of the folk dance. The next step is the act of sowing seeds. He chooses and well-preserved parts of the grain are sprinkled over a small but carefully prepared in the ground. This is herders into a nursery of paddy samplings. The next sequence is Shaothei Khangareo. This is the third step of the folk dance in the reproduction of traditional game, Shaothei. This game is indulged in the during of the brief respite when the villagers now wait for the seeds to germinate and produce samplings. This current step is grinding of paddy, the fourth dance movement. This is the period when the villagers stock up their food reserve in anticipation of the hectic cultivation season throughout. Following steps is tilling of the soil. The fifth step is the act of tilling the soil. This process not only makes transplantation of the paddy samplings easier, but enhances the yield as well. Apparent step is transplantation. The paddy seedlings are now uprooted from the nursery and carefully transplanted onto the well-prepared fields, following by weeding. The seventh step is the representation of the act of weeding. The freshly transplanted paddy seedlings require adequate attention as they are still at a vulnerable stage. The seedlings could easily go overwhelmed by other unwanted plant species before they grow. Thus, the process of weeding removes unwanted and invasive plant species. This allows the seedling paddy plants to thrive in the nutrients-rich field. The next sequence is autumn festivities. As it takes a few months for the transplanted paddy to mature, this short lull gives the villagers enough time to engage in merry making, all in anticipation of a bountiful harvest. Following step will be harvest. After the harvest, they will do the post-harvest reveling, followed by the spinning and weaving. And the last step will be closing time and invocation. This is the final act. For the final time, the dancer pair up with their respective plant partners and then punch themselves into a huddle. For the year, this is their last time together in the village dormitory before they head for their respective homes. The melody of the ancient tune still reign the air as the dancer exits the scene. Yang pangshap darkar kachungkha kasā, Pheichak Talui Reisang Youth Club na ithumwui mangāli present sāmihaira. Latluishitda Talui Reisang Youth Club li ningshihaira kaji phongshok eina ngasoda, yarui saikorana akshida khayākashi eina nganingkāmisa, ithumwui chief guest, ithumwui mangā, ithumwui eina arui thuihaora, chieina ali ningshihaira kaji phongshok sāda akshida pāng kaphemisa. Ningshihaira ojāli. Pammise yarui saikorana. Aruiwui Talui Reisang Youth Club wui TRYC pāshili, ishiwui chief guest, khayāshi khangayi chief guest na leishilāk eina, cash nao haimihaida leiya, chieina nashiwui president na mangāshong rālaga, kharā khuimiranu. 10,000 rupees cash hi nashili ningkashi ringkaphāwui salam khami eina ngasoda haimihaida leiya, chieina nashiwui president na mangāshong rālaga rākhuimiranu. Ningshilāk haira, nashiwui youth club malingmeiranu, nashiwui youth club mangāvāmeiranu. Ara next li, Yarnao Longshim Kaka achei arei hi Mapum Youth Club na ithumli sāchitheira, chieina Mapum Youth Club na atam hi, nashiwui khangarān chi kupaiakha atam hi rākhuimiranu. Mapum Youth Club pāshili atam mida leiya. Mapum Katamnao Longna Yarnao Longshim Kakawui achei arei hi ngarānda leilaga, zangrārāda khaleiwui laa akha sāmihaoga. Mana khavai lakha zangra kathālala, khipākha mamanapaimara kho. Leishi longnao, leishi yarnao, alung zanglu, alung zanglu he, rasa yangkhuisa. Leishiya, leishiya, longnao yar kashak kapamli. Leishiya, leishiya, longnao kazip phaning he, leishi chāra tai. Heirālu, zangrālu, leishi khoramra he, phaning malung chang. Atung shongva singkhalailu. Atung vakva singkhalailu jina. Atung shongva singkhalailu. Azing shongva ichi khangai chili mihaoga. O ini leikashili, nao thekhamin sangmeiya. Longnao kapamwui acham aram. Na shahani bipi uno. Longnao, yarnao, Wonrali chothaida ngasāmda leilaga, ajakum ithum longnao shakki kaji, ya, ashiwuili shakra kho kajiwui ungkhangazek achei areine. Longnao longshim pamkhavai, ya, ithumwui semkahaiya atam zimiksho shim hili pamra da shakta kahaiya atam chili, ya, iyarnao chipashi chi kapeilala, kapeisanglala, kapeisangkhavai malei, khamāsanglala, khamāsangkhavai malei, ya, athumshiya ringshilāk kahaiya shimkhurne, chieina longnao kaikhana, thākha ina vaichung akha shokmihaoga yo, ina sām luk akha shokmihaoga yo, ina, ya, hoknao akha shokmihaoga da, khāngkhui khangarok mamakānkhavai. Inala vaichung akha shokmihaoga yo. Aja okthot hili, hili ngaihaoda hānglo longnaowui vang inala sām horsai akha shokmira. Ai, to, longnao kashak kachanglaga, cham malāpaishine, inala hokvā akha sangmihaoga ne. Longnao. Longnao pamkida pamkachanglaga, ai, khi sārakhala, inala vaichung akha shokhaoga. Ajawui ringda khalei acham aram hili yanglu jiakha, kachamnao akha katamnao ithum classmate sālaga study tour kathā excursion vāhaora kaji atamli, mi chipa chili macham ngalāngasakla, awui kasakli khaoli ngathumda nimsangmilaga zat kasāwui achei arei chili comparison sāpaiye. Ara Wonrali chi ngazeklaga shim ungkhavai zatkahaine. Chieina khipāna renikhala, kala longnao zatda khalei atamli, shanao hina relala marekapai athum kachāngwui awon leihaida, ya kachiwui acham aram sāchitheiki kajine. Wonrawui eina zatphok kahaine. Athumna pamda khalei chi Ramphei shongfane da phaningmihaolu. Ya, amuila. Itao, ina nali yangkhava, nava, ajava marezat kapai achei thāda theida lei kho. Ya, amuila, cham khamala chang, aja iva, iyarnao, ilongnao kazat hiliva ina, ajava reda ina mazatpaimate, cho, cho, nathum rekhalailo, cho, nathumna rehaolu. Malaihaida, shanaobingna longnao zanglaga atam chitharanva phākhavai, taichākhavai maleimada, marezat kapai atam leisāye. Chiwui vang eina, ya, na khanukshong ina shuryang chiya, teomeikha makhaoda theile, nava marezat kapai atamla da hāngkhangarok, longnaoli achei arei theingarokda kachikāwui achei areine. Achālakhava, chithāda zatkasā atam chili, shanaona pamrihailala, ya, iwui pamkhongli mapamzanglu da chikā khangarok, hāngkhangarok, khayā chithāda leisāye. Oi, ilongnaobing, shim ungshungda. Oi, shimlungli zangsa yo, shimlungli zangpamhaosei. Hey, achālakha ishāva ishāvāna hāngkahai thāla, porum vak chiva, okathui kahor theikharebingna, fapai hokpai naikhui kharebingli pammingasaklu, hey. Ishi kahor theikhaleibingli chikāsa, chikāsa, chikāsa. Yarnao akha sālala, thang zimikhali kapharā atam maningmada, kachāng zimiksho atam longnaona chila pharā khareng ngavaida Porungvakli, ava avāna thongthang, vaichung, chamshei khamathā, sām haikhavai vak chiliva, shokkhare, pharākharebing chili pamngasaklu da khayāshi khangarokwui achei areina. Nashi longnao kapam chi khararbingli, Porungvak chili pamngasaklu. Pāng kasāngbingna ashama nathum mashakranglaga, hei, pāng chungphui phaphāda mangrehaipaishina da, chikathāwui khayā khangakwui achei areina. Hei, ilongnaobing da. Ishi ara longshim pammuki jinda. Han hila ina machap yanghaoga yo. Oi, Taokhano, yarnao ngasengseng sālala, kazing kahor, kazing kahor taosona theire chikho chieina, ali khamachap yangranu, na maihingla, maitingla kahaipaishina. Taosona khayangmihaolu chocho. Longnao ngasāsi senglala, rarkhamei pali han machap ngasaka. Machi tungkha matungli, chamshei khamathā hi mamathā khamathāli, naoshinaona machaprehaiakha maiting shokhaowa da achālakhava, khararnaoli chithāda chikāda ringrāsāya. Chida tumlāka, ngayamlāka, ichiwui yarnao, han shaiphānaira. Khararli kharar sāda longshim kakāli achei arei hithāda tamkhuikhavai, athumwui yar kashak, long kashak kathā ngasāda okthuirāsāya. Ho, ilongnao da, ishi hanla machap kahaina ara khor hila kathāli khalei yangsa yo. Ai, Taohor. Mina hāngda nashiva masingramna chikho chieina aram ilongnaowui, ilongnaoli mangarinpaishina, Taoso chiva chum singrālāka jiya chili. Kha heiranu yo. Achālakha ihaowui machutli. Laikhok, chamkhamla sākhuirali. Ashina sā taithadakha ashiva sāla singrālāka. Ana sāmsingkha ashiva singrāya. Ana chamheikha heirālāka. Kaikhana singhaiakha cham pāng kakā thāda masingrālākmana, manganarlākmana kaji achei arei leisāya. Ei, ta. Hei, longnao sengsenglala. Oi, okthui kahorva, ina theida yaolo yang. Ne, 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 khuira, ina sangmihaoga ne. Tara maningmana, kachangkhat eina khuikharāna. Iwui mashit khamataiya Taotaili present la kasālāka. Aiya, ha. He, he, he. Hey, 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 hey. Mi khuirali, ishiwui. Hey. Ya, ya, ya. Ya. Ya, ya, ya. Hey. Hi khaneolaga. Hey, ishi. Khareli longnao yar kashak kathā, longnao longshim kashak atamli, mangthunghailaga nashi khi shangnao, kala nashi shangnao kachungshika, marān kasāshika, cham khanganinga shangnao khala chi khangayet atamla leingaroka. Hi teomeikha mangsanghaikha nachila kasāhao. Achiwui okthot hili hāngsei jiakha hili shepshi tui eina zathaowa. Tangkhulnaobing chāmanghaiakha shepshi tui shokserhaowa. No okay ji chi hāngrokhaowa. Da shamlāk eina hili shepshi tuila hopaiya. Longnao, yarnao, acham aram, hikathāli zangda, ina ilongnaoli ngarumda pamlala, iya hipa hili makakhuiranmana, kala iya hili masingranmana kachi achei areila hikathā hi eina theikhuiya. Achālakhava, ithumwui wortam shimla maleimada, hikathā hi eina longnaoli kazangwui achei arei hila akachang sāda, hili ithumwui achei arei tamkhui khavai, shanvai chonvai maleilala ithumwui kazā khamang, khamachap, kashai kashak tamkhui khavai, longshimla ngasāda okthuirāsāya. Hey, hey, ilongnaobing. Ishiwui hiya mi khuirāle. Machap yanghaosa yo tara. Amayon nawui vaichum hi avai hiva kapai maningda leimana. Ishi mangphālākda lei cho, mangphālākda lei. Zingkum tharā, zingkum tharā ishi hi mathānle. Ara zamshei khamathā mangkhuihailaga, rasa masāran, shimkhur khanina zangda, tuichat ramangkahaibinglila vāshailaga, pheitheinaolila, khaishanglila, chikaolaga kapam, chikathā chila asham mashokrāsāra. Ara akui khakahaola, khamkahaibinglila riao nganaoda jong, chikathāwui ache. Aiya, tadi, haire. Aiya. Ha, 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 ha. Hey, hey. Hey, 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 hey. Hey. Cho, ta. Yo, mayo, machā sāda mamān hino hi. Khila di ko kola. Yang je mangphālākda lei da kahāngna. Makhori, makhori, makhori. Mi khuira da kahāngna. Makhori, ai, ta makhori. Sāyur makhuiarana, mi khuirana yo. Asona shanareli apha pipi khuwa siko. Ya, Phila. Nawui zagui khamathāna khamathā. Ya, okathui hili iniwui rāsila mang sāmini khala chang. Nali ningkachāng. Ya, khi hāngkhui usi do nali. Ara akui khakaida ngalānaoli pheithei kathā akhaishangli khamā khavai tui matui phokhaina. Hey, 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 hey. Hey, machithāhaisei, aliva, mashai nganaoluialu. Shimkhur khani zanglaga, tuichat ramanglaga, chuksang kahaiva kho. Hey, shongrei sākhuipaishina, ilongnao, iyarnao, machithāsei. Ara kui khakaida, khamkahaiva, shimkhur khani zangda tuichat ramanglaga, ara shimpan khavai ngaraida khaleiya pa chilila. Ei, mik chi khamang haida ara apheitheili, khumkharnaoli thāda chikaolaga pamkahaina. Cho, kholo, kamlu wujo, sho, khevelo. Nai. Khamling pa chi vākhuirālu china thao chi. Vat thāda kakā pa chi jong. Nai. Hai, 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 ishi hi shaiphāda lei. Cho, cho, kahak pa hi. Ai, shaisa, cho, shaisa. Cho, ningyāng ung le. Cho, cho, iyarnaobing shaisa. Bo kharoli kakapi ho. Hey, chama the magri lo, amshi. Hey, shi kula di mata hi. Achālakhava, longshim kapam hili, sārakui makailala, aphi makailala, khayā yanglaga, khayā makānngarokla, khayā malanmila, shaida mangngarok sāya. Kholo, di mane. Akho sho shi no, mam tsik le le re. Ei, longnao, longshim kada shaklala, hili yangkhuilu, mor kahakbingli ama, ai, lo, naongarāli mangatingpaishina da, sākachithei ache, ata shaibiao se. Sangai. sāthei kala mo. Hachi! Hachi! Ai! Chit! Chit! Thu! Thu! Ai! Ai, kasātheila. O Daojanu, longnao pamda, mangda, zāilala, nawui shimwui, kapamwui, acham aram chiva, hili makhuirāra dala. Khongrei vak vālaga, khongrei vak maningla, chitiasho vak vālaga, kha machotarala, kha lāchāda. Longnao, yarnao, han shai ngarokda, mang ngaroklala. Ma yang, iva. Ya, nali iwui shim acham aram sālaga. Hi jaida makhāngailala, machotangailala, khamrei shong mavāla. Khamrei vakli, khamra shong vālaga, kakhalada machotara dala, da, aya, sākachithei, achei areine. Yang. O ilongnaobing, kapheomilu. Kui kakai da ara. Longnaowui ngachaili khanganuibingnala kapeo phapha phokhaine. Porung vak chi mazangpailala. Ya, amuila. Mazangkharanlila zangkhavai sāthuikhaine. Pamda shakzārumi jilala, porung vak chi makapeo phaphalu. Iyarnao maishaipaishine. Ara kui kakai da, masingkharan chilila vāsingthuikhaine. Chieina, iya, zāmanglala, ithumwui acham aram hiya, achei arei hiya, ngakse, longnao machamlākpai sāse, porungliya kapeo phaphada, sho phaphada makhamālu da kahāng acham aramne. O, ilongnao, inala shāyangke, nawui hoksā hi. Phila, ya, nawui zakmi khamathā. Kali khili hāngsamsi do, khili chānsamsi do. Ya, pheithei ka pheithei mathāmeili. Sam jiakha, ya, nawui sam hiya teokha yangngaili lei. Ya, mayo, nawui tui chi shālaga malung kharing. Kha, ili ishāvā eina ishāvāna hāngda, naniva muila pam maningmana chiko. Ali chithāda shaipamda yarnao longnao maikashi samphangpaishina. Na ali khala chāda vāpamhaolu se. Ara mi katamang phokhaida, vāsingkhui phapha kahaina, ya, longnao pam kachangula. Longnao mamaishi khavai, ya, ishāvā ishāvāna hāngda, nani shiya mui pam maningmei jiko, chieina, mashai phaphalu, makhama phaphalu da, achei arei chithāda ngakngasaklaga, ringka kasā longnao kapamne. Ilongnaobing mang phalāk lei ja. O, da. Ada, ara ishi longnaobing mang yanghao, zā yanghaola. Mang phāda lei, mang phāda lei. Ya, amuila. Nawui kashannao hiva ina yangkha, kashina chithāko. Longnao kapamliva, ya, khamakarna da pame. Ara khamang haida, kashan chila mayangthu jire. Akhei shang khamakar kahaire. Chieina yangkalaga, zāmanglala, ya, khayāva malan ngarokse, nawui kashan chi khangakhangnali de, da hāngmida khalei achei areine. Ya, ya, iyarnao, longnao kapamwui acham hi hine wo, hithāda kafu khami ngarokse. Ya, i maishire, kateokha, ina mangaida mangsang haine, i kuipa haine. Zāmang ngarokda pamlala, longnaowui khayā mashimān khavai, athum khalatta, achei arei ngakta shake. Ara rasa kakapang laa sāhaora. Ho, ilongnao, ishi hanla khorla ri mathālāk eina shaikhui mangkhuira, ara ishi risi kakapang laa sāhaosa. Hey, kachichāwui vaikhangaiva, kachichāwui chikhangaiva, ngaiva kapangkhuingaroksa, ilongnao. O, zanglu, zanglu, zangnganaimeilo, longnao, yarnao. Mirin vaikhangaiva risi kapangngaroksa kajiwui laana. Ara mangthung haida, khipāli yangngaikhala, khipāli shaingaikhala, khipāli samyāngareiminikhala kaji hi ara kapangphok kahaina. Chiwui laana. Iram tui eina kasāna. Oi, ilongnaobing. Longpamda risi kapangwui laala sāhaola. Risila yangusei yo. Ithumva muila pamla zangda lei ji. Ishāva ishāvāna hāngda. Longnaova pamkhava, o, athumshiva risi sāpai ji kho. Muilana da hānga. Ithum risila yangusei yo. Ara longnao pamda pamla, achālaga khararnaobingna thingna masilaga, iya, inili samyāng mangareiminikhala da risi kakapang kasā longnao kapamli zatnālāk eina leisāya. Ai, khamasi chithāda shokkha, ai, hiya nani samyāng ngareira, nani risi sāpaira kaji kashokwui kala yangngarokki kajina. Oi, da. Ajakumva risinaola yanghaosei yo. Varena samyāngla samnaola mangareimiluinikhala. Risiwui anā hi khalalaga yanghaosei. Risi kapangwui thingna. Thu, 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 thu. Ya, risi ngareimilāklu, iwui shaikhangaiva chili, shākhangaiva chili. Ya, khongtāmilāklu. Iya, ina kayākha vāngailala, mirin paida shākhangaiva sāngailala, iwuiva Varesamsi, Varesamyang masāmithura. Iya, ningai khamayang. Achi khangaiva chili yangkā kazaklaga masilaga, iya da khangareimilāklu da kasāna. Kha awui ningchāngpava chili, kakhaopa chili, iya, nani mongshungpaimara da rāsina china chitheikahaina. Ya, iyarnaobing, mayarnao mang yangkachang rālāsa, ishiwuila ina yanghaokena. Oh. Ya, atamna rākachangda, shimpan atamna rākachangda, khamongli rānganingkachang haola. Ya, iwui kaphaning ungshunglāk haira ajava. Ya, yarnaobing. Ya, ajakumva zatulapai kho. Ana achi khangaiva chili chuksanglaga, rasi kapang khavai, kala yangkhavai thingna chi masiyang chieina, ningkachāngpawui ming chi phoksanglaga masiyang chieina, tachama eina samyang ngareimi kahaina. Chieina, shimpan khavai khamongli, Vaikhurli nganingkachangla, ara iya, zingkumva thuihaolapai da kakahao ringkaphā kasāna. Ei, ta, naniva shimkhur khani zanglaga, tui chatra manglaga pamda khaleina da. Zingkumva nani kumhaiakhava, alā shokni ka avā shokni khala, yangusa yo. Ara, shimkhur khanina tui chatra mangda kupsang kahai chili, iramshongva thing akha leisāya, chi angayung chi ngakhun shok chieina, kahung shokakha mayarnao shokra, kathāda kachari silaga shokkha shanao shokra kachiwui, laipak khayangwui thingna, kaphungli ngahongli zatmamanda, chikathā kala khayang atamla leisāya. Cho, ta thākha yangusa. Cho, yanghaosa, yanghaosa. Iya, iwui kaphaning tāmisānya phāra yang. Ye, cha. Ye. Mao. Hungping eina pamda leili. Hey! Ai, iwui kaphaning tālei maida hiva. Nana yuihaira de, ali. Hungping eina pamda lei. Shimwui meithaluk khamayonna, nawui shimpam luipam khuiki kajipa shokra de. Avānao shokra hiva. Achālakhava. Avānao akha shokra hi. Khararli kala ram ngaleili zatmamanda chithāda rasi phāhailaga, iya, iwui meithalung khamayon, mayarnao shokni ka shanao shokni khala da kala khayang chikathāla ngavāsāya. Kala atam chitharanva ngarachak eina kashokla ngavāpapamei. Ei, ilongnaobing ta, zākhui mangkhuiula, ngayānlam sāula hi. Kashikha ngasāmkhuiusa yo. Longnao, khamkhui ngarei ngaroklaga, pi ngaroksāya. Chithālala atam chitharanva, leplai chila sharei phaphālaga pāng makhamā sāmana. Ajawui okthotva, photo mang einala khamā ngarok haira, chiwui achei areina. Longnao hithāda khamkhui ngarumda, shanaona akha shongpiva, mayarnaona akha shongpiva chilala, pāng makhamālākmana, pāng khamui tarākha mazangmana. Aruihonva, tandakli yanglaga aphei thei akhei shang theihaiakha, ngalung eina thamlaga ngarai ngasak haowa. Longnao. Rasi makhaningbing chiva, yar masāmi khami, muila makhaning chila, ilongnaobing, pāngla makathak phaphāsei. Achālakha khararnaobingwui achei rei, longshim, longnao kapamwui acham aram chi hithāda okthuisāya. Harvā khonghaira. Har khonghaira, thuikhavai atam rākahaina. Chiwui, chia, boiler maida khon mamathānamna chang, hao har makhaning thai chang. Thui. Ara longnao thuilaga, ara kachāshimli ungra khoki kaji atamna, chieina kapangla sāhaora. Pang use, ilongnao. Pang use, ilongnao. O ithi shong kashi marālu. O ithi shong kashi marālu. Kashi marālu. Rampare. O Rampare ramsi zakshiya. O Rampare ramsi zakshiya. Mapum Youth Club pāshina atam zanglāk eina ngarānkahaiya. Achālaga ithumwui ngashanli yarnao Longshim kakāwui achei arei mathang mathang haokaphok kala katang eina tangda ithum ningyāng unglāk eina khayang samphanghaira, nashili ningshiya. Kentālāk eina, discipline leilāk eina, Longshim kakasā achei arei ithumna matheikasāla, ithumna theitheilaga makasāla, sākhangayi makasā, laga ithumna masākhangayi kasā da aruihon kachungkha ngaheolaga, aruihonwui ithumwui kharing kharakli ngaheolaga, ithumna sākhangayila kachungkha leipapama, ithumna theitheilaga makhamathā kasāla kachungkha leipapama kaji hila ithum shānkhuilāka. Nashina tamchithei kahai, nashiwui yarnao Longshim kakāwui achei arei sāchithei kahai hi kachangkhat ithum ningyāng unglāk haira. Hili rāyangda khalei ithum saikora mathun sāda Mapum Youth Club pāshili ningshiya kaji phongshokda leiya. Ithum saikorana Mapum Youth Club pāshiwui vang akshida panglāk eina pāng phemisa. Ningshilāk haira. Aja aruiwui program hili sharuk khuimi kahai nathum saikorali, Organizing Committee wui mathun sāda ningshi haira kaji phongshokda leiya. Ara, ngachangsan khavai khayāshi khangayiya Associate Pastor Reverend David Ramrorna mangāshong rāda khangachangwui seihā hi rāsāmiranu. Cho. Ithumwui inaugural function hi kupsang khavai seihā sāsa. Phākhamataiya, kharinga kathara kasā Akhava Varivarā nali ningshida masotmida lei. Aja Tangkhul Mayar Ngala Long Conference wui inaugural function Varivarā nana rāthānmida, chingri eina haophoklaga kupsang khangasakwui vang nali ningshi masotmida lei. Function hiwui lungli sharuk ngatei ngateida khuimi kahai athum saikorawui tunglila Varivarā nawui atungshongwui makhavātna sokhami tāshungmilu. Kala shāngarum kahai, theingarum kahai, teng tamngarumkhui kahai ithum saikoralila, Varivara shukhui tamkhuida, phākhamei, chuikhamei mirin chili ringshap khavai kasomilu. Arui ithumwui program hili kupsanghaida, ithum saikorali sokhami saksāmida, apam hiwui eina kashuna khawui vang ithumli chihomilu. Saikora hi Jishu mingli ningkashi mida seihā kasāna. Amen. Ningshilāk haira, Reverend David Ramror nali. Ara